kepada ayah. Baru tadana ayah mandam. Kasilok darah di dada. Aku sahabat tukaran onyong. Ayah mantau sadang mbak ini. Jadi tukaran pada saya. Atau kok dalam. Kok sakit nak Siti carikan ide dia. Kok dalam nak Siti mintakan tawa. Ayah tarakan malam. Hati di dalam naknya sana. Tak sejuk dalam pemikiran. Pulang malu pada ayah. Nak kandung sibiran tulang ubek jari pare ramong sadingin tanpa di kapalu pamenan matu patangnya pagi mangkonyo anak ayah himbau sababnya anak ayah panggil lai bahasa bakaran nona lai bahasa mulu danga di anak ayah katokan bukan tu ayah sedang sakina ataupun damam mentara so hanya sebuah nantakan anak danga di anak ayah sampaikan. Ayah pandangi dari sehari kasapakan dari sepakan kasabulan anak batambah kadang lu umo cukup bilangan gano nak sadang bau muah lapan balik anak lapat tuik bajunjungan dahlia lapat tuik basuami baa pikiran hati anak pulang maklum bagi anak. Ayah kandung jaja denai. Ampun bariku kali ampun. Ampun kandung badan Siti. Kalau manuri pandapek denaya. Denai nan masih ketek baru. Alun taniai nak bajunjungan. Alun takana nak basuami. Tapi samantang pun bak itu ya. Iyo juga bak kata ayah. Taat kepada perintah Allah, patuh kepada orang tua. Kata ayah Siti berikan. Hanya nantani di dalam hati ya. Kok siang nak bayi basikola, malam kasurau nak mengaji. Kok menanti ayah setahun lah ya. Tak apa dapet hati ayah. Pulang malu pada ayah. Nak kandung Siti Dahlia mandang katu dari anak rusuhlah ayah mengatakan sababkan baa deba itu liek pandangi malah di anak ikuh contohnya diri ayah batambah atuh kok mati ayah sedang begini nak kok sampai aja lulah ayah Josia anak ketiga Josia Siti Gabayo itu nalabih ayah rusuh kana paham kan bana anak kandung Ayah kandung ampun bariku kali ampun. Ampun kandung badan Siti. Kalau menurut pandapek denaya. Denai nan masih ketek baru. Iyo juga bak kata ayah ya. Ayah kandung badan dia aku. Kalau gak itu kata ayah, Siti lah paham tentang. Iyo juga bak kata orang ya. Taat kepada perintah Allah. Patuh kepada orang tua. Denai patuh tentang. nak kandung Siti Dahlia mandang katu dari anak sanang narasu hati ayah
nan mbak runtuh di tipori naina raso manate ayam dang saju anggota katudonya kini ba itu malah laina dalam waktu sabulan ko lah patiku orang nanatang hendak meminang diri anak pertama sultan nang kayo mudo anak de tuan sari alam kedua sultan kalampawan anak datuk panika sultan ketiga sultan nasarullah anak de mama malingan sati kini ba itu malah laina tiko ditermu sultan nang kayo mudo lorong kadiri nang kayo mudo na saudagar gadang di Pekanbaru di siak kapabalabu di bumi gudang baliri pano sasak kasadonyo siang 50 jua Bali malam dirintang jaetongan lah patri kajadi junjungan anak laiko anak manyukoi Kalau mbak itu kata ayah, itulah kata sahabatnya. Tapi samantang mbak ya, kalau menurut pendapat denai, kok kayu bana sutarang kayu mudo, sitilah tahu de kayu. Kayu de barang salukan, mewah de piti nang indah abang, siti tak syukur tentang itu. Pulang maklum pada ayah. tidak dia mana ngakatuh dari anak layo buluh mau kironyo kini ba itu malah laina tiko diterima sultan kalampawan lorong kadiri kalampawan anak kenalah tahu dulu kue di ranah lubuk basung mulik karya katu barangka ditaati banyak dinawari lah patri kejadi junjungan anak laiko anak manyukoi Ayah kandang janya denai. Ampun mbak itu kalian. Ngan sahantak satikam mati ya. Sareng kang lihe kabukun. Kok bagak bana sultan kalampawan. Sitilah tahu jo bagak. Bagak karano bakawan banyak. Main karoyo katoran ini. Denai tak syukur denai tak. Pulang malu pada ayah. nak kandung Siti Dahlia nandi ampang iolah tabe nak nandi inai iolah kuku nandi ampang iolah tabe nandi intai iolah itu nak lailah gitu sa panape kini ba itu hanyo laina jatuh pilihan ka nomor 3 iyo ka Sultan Nasarullah lorong kadiri Nasarullah nak urang dan arif bijaksana taat kepada perintah Allah tio waktu tak pernah tinggal suku batanyo kanan pandai rajin baguru kanan tahu makin pandai makin baguru makin tahu makin baraja kejadi junjungan anak laiko anak manyukoi Ayah kandang janya denai. Kalau mbak itu kata ayah. Ni mana mingkudu nan bakelo. Isinan kok pandan nan balik. Imah de ayah nan kailo. Siti manuri tentang itu. Pulang malu pada ayah. nak kandung Siti Dahlia mana ngakato dari anak sanang naraso hati haya kini ba itu malah lain anak keniyo kaba suami iyo de Sultan Nasarullah pandai-pandai mamawan diri nak jika pulang suami awak janihkan muko saratu hati hidangkan sampai ke tengah rumah hidangkan sekali makan minumnya jika nampak kayaknya kumo nak ambil kunci buka lemari dan kumo sasah kata pian kabuki sama mandaki nak dapat angin yang salasai kalurah sama manurun nak dapat air yang jani narancak kato sesuai nak nan elok kato bayo padi masak jagung mampir tuah manuri di belakang kini ba itu hanya lain dan ada anak di mana ayah
Adapun hidup di dunia nangko nak, hidup kau mesti bertujuan menuju kehidupan dunia akhirat. Ikonya anak nak tahu mana. Namun hidup anak gadi ko terbagi lima. Pertama gadi rancak di labu, kedua gadi awan putih, ketiga gadi sarok balai, keempat gadi layang-layang, kelima gadi berpusako. Nan manyo gadi kanak pakai nak, panah terangkan bagi ayah, boleh senang dalam hati. Ayah kagulang menjadi tantangan gadis nan gade naik pakai. Ayah tolong garakan hati di dalam nak saja dalam pulang malu pada ayah. Nak kandung Siti Dahlia, simak kan banah jale-jale nak, paham kan banahnya ternyata. Nak ayah tarangkan cie-cie. Pertama gadi rancak di labu nak, dan dikatakan gadi rancak di labu. Sarupu banah di bunga kajukung nak, katiku daun sedang ribun, katiku tampuk sedang berkata, babungo di ujung rantiang, dikata rangkat teh di jari mani, bisa lo sanggup balatakan. Tapi ba Allah mengatakan nak, nyampang kau tiba tempatnya badai, hakikat Allah menunjukkan. Daun rimbun konyo guguh, tampuk nan taguh konyo layu. Jatuh taserak tahilaman, rang tubuh dosa pulidi, bagulik masuk pelamban. Usah dipakai nembak kian nak, sansaro anak kejadinya. Kedua gadi awan putih, nana sabut gadi awan putih nak, putih tak celak dari jauh, dapat angin tabang nak tinggi, barara ili barara mudi. Nyampang kok gabak dari hulu, tabang nanti gigi nilai rendah, jatuh ke bumi jadi air, dapat juga dipagunokan. Nan medo jatuh ke lautan nak, pagulung-ulung jadi ombak, gilo mah hampir-hampir diri. Usah dipakai nambak kian nak, cilako padusi itu namanya. Katiku gadi sarok balai, dan namakan gadi sarok balai nak. Baru tadangah hari pakat, gilo mangiju-iju bibir. Bapiti sedepang gano nak, ilia mago mudia batanyo, cie tado nama jadi. Lah patang candonyo hari, nyobali saja kecang goreng. Para mangulek sepanjang jalan nak, bara bola lihat injek mato. Usah dipakai nembak kian nak, rusak iman lupa pusako, urang nindak percaya lain. Sampai Tantangan itu ada pengajar di mana ada dibaci arek di gantang sabuh ya. Nambah tagak berayung awan, nambah mandi di anak sungai. Saju aku tuh kasadoi. Lului karangko di batang sebuah. Raso tak gambar ke matahari, raso nak indah kalau mulai. Antah kok lupa aku lalu, stasiun tak nak naik. Kurang malu pada nak kandung Siti Dahlia, mana itu dari anak, sana rasu hati ayah. Kini baitu malah lain. Naiklah anak katanya, wakat puasa lah masuk dulu, ayah sembayang dahulu. Senang hati ayah kandung anak sudah belajar
Udah, inilah siap. Udah, baris. Inilah siap. Senanglah saudara mati ia binti labah ganti pakat abi bulan labah ganti tahun anak tak bagadang juo anak batam bagadang juo cancai labaran di nguenyo umur cukui lah bilangan gano anak lapat tiba suami sayang lapat tiba junjungan sayang lapat tiba junjungan sayang lapat tiba junjungan sayang lapat tiba junjungan Has! Itulah. Has! Up! Hey! Da! Has! Da! Da! Has! Has! Hey! Up! Has! Up! Hey! Up! Has! Has! Up! anak dimbau masuk itu siko kalua kato anti kanaran naisaku tiko anti kanaran naisaku tiko samu didang awali tonyo samu didang ceritonyo Has! Up! Has! Up! Has! Up! Has! Tak ada nak pandai goreng.